Nabakwaniri bonsi mbuya more, ase erieta nkorokwa Sara motuka, gose Bwari. Tobwate egosori yaito y'okoegia aria ase omotandao mogotonyora ng'a Kisii FM TV. Gaki rende motokonye, mo subscribe, mo like, mo share rende ebiclip biaito tobaseki naintwe. Mbuya mono. Ng'ina yane, karatena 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 iga ase nini ngoteba, waa ng'aki ere? Mbuya inde. Inche rero bono ndoche yaani ninde ebisimaireti. Ng'aki. Inche rigori gwantebetie rero yaani buna ogocha iga ntiri kobera ki. Gaki toroche embura Naki yature. eki ndateba yaani togokora bwango. Yaya. Ntori ntori tindi Embura gokobeka etogokora geka. bwango ntaete togende ng'ora tomaeti. Erio. Ebinto ngokoa pi. Baas. Ero omoyo bwonsi pi. Omanyete nonya Aye nomanyete. bono kora iga, noroche eki ogokora, tiga ng'ende ndatacha, ngocha inde. Tomaeti inche inche Nimaete ninkong'aine. gotambera lakini nimaete ekero gwampromisiri, nabo igo. Naende nko nko fulfill. Gose bono, waa. Lazima. Tobete rende Bono, igaa. yaya gaki iga iga. Twakaigwana Yaya twagakora. Noroche embura buna egosira iga, naende naende gesieri. Nabo naende kwang'ea igo tata. Ah, nki kwang'ea? Torochi embura? Twakwanire Torochi embura? toigwananire. Tokoba igo omanyete, naende egentleman ego ere Karatiga ase nini, karatiga Ah, ah, ase nini, kwanza bono otagete kwanza kogenda. tiga aye nkore naki, ngo text narenge esister yane, nkong'ore emi. Emi mia moja? Tiga nkobekere mpesa. Yaya Tiga nkobekere mpesa mpesa. yaya, ntaete ngore credit. Esimi yane erimete Kia saii, orange. esimi yane erimete saii omanyete nare go igo ngotebia. Aye bono naki ore korang'aye Nsaii saii. ntabwati, nsaii Toroche aye buna ntabwati. okongaserera ebiago. Inche bono inche obuya nde, inche obuya nde. Naende embura inche Igo igo yantwere. eraba igo Yaya, karatiga ase nini, nabo okare iga. karatiga etageka, Inki, karatiga inki. etageka. Kwanza oyonde nang'ete riruba riago. Nyang'ara. Kwani ne emovie. Nyang'ara nang'a riruba riago. Gwachakire naende amang'ana aya? Nyang'ara ni. Nyang'ara tomomaeti bono kwang'ea Naki bono gwekora. igo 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 ndakoborie, aye omaete buya pi iga, inche ekero nachire asore ngogotebia enkoro yane yonsi asore. Aye nomonto korang'a ngoemia eyio ndagotebie. Eyio nagotebirie gose namba yago Nkai ninyebwate, ere? namba yago Yaani buna ore ninyebwate. iga tobwati besa? Nsayi ntabwati. Ah, tiga Karatiga ntige nsayi ntige inche ntabwati. nki bono togokora naye. Yaani am- osangereretie abanto mpaka bakondetera rirube eh. Gose ino omonto ota Mokago. ino omonto otabeanie ekero arore igo, Karua, karua. na omonto otaete arore ng'a abanto aba babeire egeka, lasima nkore iga ekere mbaeta Igo lakini intwe bono ning'o? ogogete korang'e emi, omanyete kende nkiya togokwana onye tori kong'ama eyio. Inche omanyete ki nagotebirie egento nabo gose nomanyete? Mia Nabo moja igo, gwateba, nabo igo bono. siringi mia mo? Mia moja eh. Nabo igo. Baas bono Bono mia aye moja kora eyio, naki eh, mhm. tiga gonsareria chinsa, suka iga, Nsa chirochio suka iga, nchibwati kasoro, nsa suka iga, nchibwati kasoro, igo ngotebie, suka iga, igo ngotebie, ogatuoni, tacha igaa, tacha igaa ogatuoni, baba, igo ngotebie bono. otaete ntweru, Nki ogotwererwa sai nario ochiete? ogatuoni karwo, Sai nario aye ochiete? negento gose Sai karwo nario naende ochiete ng'ina? tokong'a nonya na emioka, Mm, igo karwo, nabo- ebesa- karwo, ebesa nabo- ntige, ntige ango, Igo bono, igo bono, nkai rende nki bono tosana nonye- ogontangera tosana karwo, nonye chi ngokure project inde, twabwate, ngokure tosana inde, nonye chi karwo, project karwo, twabwate. project Igo- ki? ngo- bono buna ngocha Project? rero, igo- igo Chiproject yaya. aye ngogosaba emi tokong'a. Rero ritango reta, Togosa kumi togosari bibere, goso. kumi bibere, Ah, ah, kumi karwo, bibere ngocha karwo. nabio. Nagotebirie Ogatuoni, egento naye ogatuoni. Yaani kwa Kwebire tata nomochie? Ekweba, ekweba. Suka bono, suka bono. Ta, suka. Haya. Hai. Karua. Ombwati, ombwati, tobwati. Genda oragore ebikoroto. Kai, afuta obeke korwa agakobi gose na agasokoro yago obegete. Yaye nacha bwango narenge bwango kero narenge gocha nataka Naki okongirera chibando ime. No. Soka, tiga ng'ende gocha ime. Lakini lakini Kende nkeyora buna ngone. nagotebeti nabo igo. Ah. Ngogocheki inde rero. Chinsa chiamara goa iga. Tigara abwo. Torimire ende Naende esimi. akarube Naende emieri, kago- emieri akarube kago ngogotomera tiga ande, nkabe. emieri ngogotomera ande. Babunya kong'atia omotwe o kera rituko nonya naye, yaani nkoete Friday, Jumapili, aah. Ere yogokwang'iyeirie inche bweka ninche nache ng'anche. Lani ngoaka, emieri ngomotebia bono inchuo, inchuo nkoe naye nyore.